Asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nefera. Amahoro. Ndashima Imana nagize ka emotion nyinshi hari.
mfunguye isimu mpura n'amakuru meza aranezeza cyane. Hari mwene data umwe warugize iminsi afungiye jasa sabiga bamuramuzi majoro. baravuga ngo bamufunguye kandi ngo ndangize icyanejeje niko namubonye mu kanisa. Asifiwe sana. Amen. None tugiye gusubira duserebe kubera yuko ibi navyo twarabisengeye. Asifiwe sana. Amen. Tumukeneye abantu bacu bafungurwa cyane mu izina rya Yesu n'abasigaye bafungurwa. Bari ko bararenganye. Asifiwe sana. Amen. Wamuzamuka ucuranga umukunga pani utwo tumeze nk'utunyunyuzwa. Ucuranga umukunga uwo hejuru. Tumva Imana. Asifiwe sana. Hallelujah. Kuko wavuye aho twatangiriye kandi nanga umuntu uhindura umukunga. Hajya twatangiriye ari ho numara ari kuzamuke. Asifiwe sana. Atukuzwe. Nitumara duheze iminota 3 gusa.